Para penumpang mulai memasang sabuk pengaman mereka. Mereka mencoba tenang dan menikmati perjalanan yang menurut mereka akan baik-baik saja. Namun ternyata di ruang kargo, seorang engineering bernama Beng masih terperangkap di sana. Dia malah ikut terbawa terbang oleh pesawat ini. Beng berusaha untuk keluar dari tempat itu namun sudah tak bisa. Pesawat pun mulai menukik ke atas. Saat mulai akan terbang, Beng pun terjatuh. Dan dia mulai menyadari bahwa tadi pintu kargo tertutup sendiri. Sementara di dapur, para kru mulai mempersiapkan makanan untuk para penumpang. Namun, pramugari senior ini tiba-tiba terdiam sejenak. Lalu dia kaget dan berteriak ketakutan karena dia tiba-tiba melihat sesosok hitam yang berada di belakangnya. Bagaimanakah kisah perjalanan pesawat ini? Apakah akan selamat? Next part